This is Lila from Starstruck Media. Today I am here with Steph and Nick. We have an amazing, fun, and exciting episode, one that I know I can speak for Steph and myself. We have been looking forward to for a long time. We are very excited. Today we are here with Tay and New. Hi, guys. Hi สวัสดีครั Hello. บ How are you guys เป็น today? ไงบ้างครับวันนี้สบายดีไหมครับ I'm good. I'm sleepy. Sleepy, yeah, I feel you. I'm right there with you, New. That's okay. Yeah. Cool. That's good. That's good. Well, first and foremost, like I mentioned before, it's an absolute pleasure to meet the both of you. We have been fans of you guys for quite some time now, so being able to talk to you about your new show is amazing, and Cherry Magic is amazing. So for those of our audience that may not have seen or heard of the show yet, can you tell us a little bit about it? No spoilers, just a little bit about it and the characters that you guys play. ก็ก่อนอื่นเลยนะครับผมก็คือยินดีที่ได้แบบมาเจอกับทั้งคู่นะครับแล้วก็สำหรับคนที่ยังไม่ดูนะครับหรือไม่เคยดูเรื่อง30ยังซิงหรือว่ายังไม่ได้เห็นเทรลเลอร์อะไรเลยนะครับก็อยากให้ทั้งคู่ช่วยอธิบายเล่านิดนึงว่าเรื่องนี้เกี่ยวกับอะไรแล้วก็เล่าเกี่ยวกับตัวละครของตัวเองสักนิดนึงด้วยครับ Okay, so it's quite long, so we're gonna answer in Thai. That's perfect. Thank you. Okay. ก็ซีรีส์ Cherry Magic นะครับเป็นซีรีส์โรแมนติกคอมเมดี้ฟีลกู๊ดนะครับผมเป็นเรื่องเกี่ยวกับนี่ครับตัวละครอาชีพ ครับตัวละครอาชีพครับที่มีอายุครบ30 ปีแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ยังเวอร์จินสตีลเวอร์จินแล้วก็เลยได้รับพลังแล้วก็มีความเชื่อว่าจะได้รับพลังพิเศษมาเมื่ออายุ30แล้วยังเวอร์จินอยู่ซึ่งเขาก็ได้พลังมาจริงๆซึ่งพลังนั้นก็คือเวลาที่สัมผัสตัวใครเนี่ยจะสามารถได้ยินเสียงความคิดของคนที่โดนตัวไปครับซึ่งก็เลยแต่ว่าเรื่องมันก็คือว่าบังเอิญเนี่ยวันนั้นเขาได้ไปสัมผัสกับตัวของกาลันซึ่งเป็นหนุ่มเซลล์ตัวท็อปของออฟฟิศครับผมก็เลยทำให้รู้ว่าหนุ่มเซลล์ตัวท็อปของออฟฟิศคนนี้เนี่ยมาชอบเขาเรื่องวุ่นวายก็เลยเกิดขึ้นว่าเราเป็นตัวที่แบบกระจอกสุดในออฟฟิศแต่ว่าเขาแบบมันไม่ใช่กระจอกหรอกมันก็ไม่ใช่คนแบบ เรียกว่ากระจอกเลยคนหนึ่งที่ไม่ได้โดดเด่นอะไรอย่างเงี้ยก็แต่ก็เป็นคนนี้ที่แบบเขาดูเพียบพร้อมทุกอย่างเขาเก่งทุกอย่างดูน่าจะแบบน่าจะมีโหไม่น่าจะมาชอบเราได้เลยกลับมาชอบได้มันก็เลยเหมือนดูเป็นเรื่องที่ไม่น่าเชื่อเราก็เหมือนเขาเรียกว่าอะไรดีอ่ะก็ถ้าทางเรื่องนี้ก็คือเรื่องเกี่ยวกับการที่การันเนี่ยก็พยายามจะเอาชนะใจอาชิด้วยอ่ะก็จีบก็มุ่งในโทนมันในของเรื่องก็จะเป็นเหมือนแบบโรแมนติกเป็นความรักในชีวิตในออฟฟิศความอบอุ่นความรักของเพื่อนความรักของคู่รักแล้วก็การเติบโตในการเขาเรียกว่าอะไรดีอ่ะการทำงานในช่วงวัย30ด้วยOkay. Okay. จะจดนี่no not too long ได้ครับแปลได้เพราะว่ารู้อยู่แล้วว่าเรื่องเป็นอะไรโอเค He's a pro he got this okay I'll start right so okay so Cherry Magic is a romantic comedy feel good stories about Archie who is a virgin at 30 years old and it's believed that once you're 30 and you're still a virgin you'll receive some sort of superpower so and it became true for Archie who received the power to read a person's thought if they touch that person right so and one day in the office basically he tries to like stay away from people but one day he accidentally touched Karan who's like the perfect outstanding most perfect salesperson in the office and he found out that Karan actually likes Archie and so he was like really confused like this is like the perfect guy why is this perfect guy in love with me who's like just a normal sales nothing outstanding person it shouldn't be possible so the story basically follows this sort of setup and crazy things happens with like Archie Karan trying to win over Archie and so it's like life in the office crazy things happens and like growing up together working age this type of story Well, I mean, like I said, you guys are doing an amazing job just from the episodes that we've seen so far. Amazing. Being that it, was already a major international hit, because I know the original series was from Japan. So for you guys, how did you, or what did you do, I should say, to kind of prepare to live up to the hype that was the original Cherry Magic? โอเคหลายคนก็คงรู้เนาะว่าเรื่องนี้ตอนนี้แบบแต่มันว่าดังมากบูมมากโดยเฉพาะแบบนานาชาติต่างประเทศเนี่ยรู้กันทุกคนเลยแล้วก็เราก็รู้นะว่าแบบเรื่องต้นฉบับอ่ะก็คือเป็นเรื่องที่มาจากญี่ปุ่นมาก่อนเคยมีในเวอร์ชันญี่ปุ่นมาก่อนใช่ไหมก็เลยอยากรู้ว่าสำหรับทั้งคู่นะครับเราทำอะไรในการเตรียมตัวสำหรับบทที่เราได้รับมาแล้วก็เตรียมอะไรบ้างที่จะพร้อมรับเรียกว่าไฮป์ที่เกิดขึ้นจากเรื่องนี้บ้าง
ก็สำหรับผมนะก็พอได้รับโปรเจกต์เนี้ยคือมันเป็นซีรีส์ที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วของญี่ปุ่นใช่ไหมมันเหมือนเป็นมังงะ adaptation ถูกไหมครับก็ถูกของญี่ปุ่นก็ถูกปรับมาจากตัวมังงะเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยคิดว่าแบบเอ่อถ้าในเวอร์ชันไทยเนี่ยมันเป็นอีกเวอร์สหนึ่งของมังงะนี้เหมือนแบบฟิล another universe แบบมันอะไรนะเหมือนมัลติเวิร์สของถ้าเรื่องอาการชีมาเป็นตัวเป็นคนไทยจะเป็นยังไงอะไรเงี้ย ใช่มันก็จะอยู่ในบริบท ใช่ถ้าคนตัวละครการันที่เป็นหนุ่มเพอร์เฟกต์เซลแมนของญี่ปุ่นกลายเป็นหนุ่มเพอร์เฟกต์เซลแมนของไทยเขาจะมีความเหมือนความคล้ายกันยังไงหรือตัวละครอาชีก็ตามเพราะแบบทุกอย่างนิสัยใจคอแบบนั้นมาอยู่ในสังคมไทยจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยหรือบรรยากาศในออฟฟิศทุกอย่างแล้วก็ต้องเขาเรียกว่าอะไรดีอะต้องมีความ adapted ใช่มันก็เขาเรียกว่ามันต้องยังคงยังคงอ่าเขาเรียกว่าอะไรเพราะว่าเส้นเรื่องอะเหมื เส้ อน น เดิ เดิ ม ม แต่ว่าให้มีความเป็นไทยมากขึ้นนะครับนี่คือสิ่งที่เราทำการบ้าน ใช่ ให้เยอะอะไรเงี้ยเพราะว่าของญี่ปุ่นนะครับเขาญี่ปุ่นจะมีเนเจอร์ของการ ก็มีวัฒ express น การ ธรร แส ม ด ข ง อง อ ญี่ อก ปุ่นของเขา ใช่แล้วเหมือนกับการแสดงออกหรือการเขาเรียกว่าอะไรการ express ของญี่ปุ่นก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง โอ้ ซึ่งเราไม่สามารถจะทำแบบนั้นได้อะไรเงี้ย ใช่ ก็มันก็ต้องเขาเรียกว่าปรับให้ดูมีความเหมาะสม แต่ก็ยังดูต้องมีความเป็นติดกลิ่นมังงะอยู่นิดหน่อยด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ Okay. เข้าใจได้ okay, so because it's like an adaptation from Japan, right? So you can think of it as it's like a multiverse, but in Thailand instead of Japan. So the storyline still follows the same principle, but they'll need to think about a lot how they can adapt it into a Thai culture. So for example, in an office culture, it might be different in Japan and it's different in Thailand. So they'll need to think like how would this situation play out in Thailand instead of Japan? And also the way like people express themselves. In Japan, they have like a certain way people express how they say things. So they have to think about it. They cannot just blindly follow one to one and then think like if it's in Thailand, they will express it a certain ways. They'll play a certain jokes. They'll talk to each other a certain way. And so that's the main homework that they'll have to do, how they can adapt and think of it as like what I said before, right? A multiverse in Thailand instead. เมื่อกี้ก็คือเหมือนสมมติแบบคนญี่ปุ่นจะมีการexpress ในแบบบางงานที่ดูน่ารักแต่ถ้าสมมติเราทำเนี่ยมันอาจจะดูไปสำหรับคนไทยได้อะไรเงี้ยครับก็เลยเนี่ยต้องมีการหาเลเวลที่พอดีในการแสดงอะไรเงี้ยครับ Okay, so they have to find like a balance in the acting level. For example, in Japan, like when you read like a manga, right? It might be like cutesy type of way, kawaii desu, that kind of thing, right? This kind of stories, but they have to like adapt into the Thai version, like maybe not that cute, but find a balance in between Right. to think like how Like they can in make it. Japan when you say like oishi like you have to like oishi you have toแบบexpress Right. A lot of expression. Yeah, I know, but in โอ้อร่อยมาก อร่อยมากเลย Yeah. Very good. Yeah, that's a good point. I mean, I guess you can definitely see the differences between both shows, but you guys are definitely sticking true to the main aspect of the show, which is great because I think that's what everyone loves, right? The whole storyline. So it's good that you were able to change those to fit the Thai culture, but without compromising the actual story itself. So that makes sense. โอเคคุณไลล่าก็บอกประมาณว่าก็น่าสนใจมากนะที่แบบเรายังหาจุดกึ่งกลางที่เหมาะสมได้ในขณะที่ยังคงเรียกอะไรเนื้อเรื่องเดิมๆได้อยู่เนาะให้มันแบบไปในทิศทางเดิมแต่ก็ยังสามารถอัดแอปให้ได้แล้วก็เนี่ยแหละสิ่งที่คนดูชอบมากเลย Definitely. So, New, I know that in the beginning we were kind of mentioning a little bit about the storyline. So, as you mentioned, your character finds out that he's able to read minds. So, for you in real life, if you had that ability, who would be the first person's mind that you would want to read? คำถามนี้ให้นิวก่อนนะครับผมถ้าเกิดว่าสมมุติในโลกจริงเนี่ยนิวเหมือนกับตัวละครเลยได้ความสามารถอ่านความคิดของใครก็ได้ไปแตะตัวเนี่ยคิดว่าเราจะไปอ่านความคิดของใครก่อนเป็นคนแรก actually แล้วจริงๆแล้วคุยกันเสมอครับถ้าสมมติมีพลังอะจริงๆไม่ได้อยากมีพลังในการ แต่ไม่กล้าใช้นะ ก็ไม่อยาก อันนั้นต้องใช้จริงๆนะ ต้องใช้จริงๆเหรอถ้าจริงๆคือแบบก็เกิดเพราะว่าจริงๆเราไม่อยากจะรู้ความจริงขนาดนั้นคือเรื่องจริงบางอย่าง เรากลัวที่จะรู้ กลัวที่จะรู้ความจริงบางทีเราไม่รู้ไปเลยดีกว่าแต่ถ้าเกิดต้องเลือกที่จะรู้หรออาจจะแบบ เรากลัวอะไรเรากลัวอย่างเช่นอุ้ยนิวคนนี้ทำได้ดีมากเลย แต่ อะไรอย่างเงี้ย เข้าใจได้เข้าใจก็คือไม่อยากรับรู้ของใครทั้งสิ้นเลยเนาะอย่างนี้ดีกว่า เอ้ยแต่ว่า
ตอบ เป็ ได้ นอีก นะ ไอเดียหนึ่งนะที่ในเรื่องเนี่ยจะมีเจ๊หน่อยที่เป็นแมวใช่ไหมแต่คิดว่าถ้าเป็นเตนะอยากลองแบบอาจจะลองเริ่มจากสัตว์ก่อนอยากรู้ว่า อ๋อ สุนัขหมาที่เราไปเล่นด้วยทุกวันที่มันมาเนี้ยมันรำคาญเราหรือเปล่าอะไรเงี้ย เราไปจับที่เราแบบจับมันเล่นมา เอ นู่ อน มานี่เลย เนาะ มีความในใจอาจจะแบบโอ้ยเลิกเล่นกันขอเนี่ยมาจับมายุ่งอยู่ได้อะไรเงี้ยเขาอาจจะอยากไปทำอย่างอื่นซึ่งเราไม่มีทางรู้เลย น่าสนใจนะโอเคได้เดี๋ยวต้องให้ Okay so actually he wouldn't want such a power it's not actually a good thing to know anyone's to be able to read someone's mind because in real life there's a lot of people who like say nice things but in their mind they might think like horrible things about you for example oh you did such a good job today and then you touch and it was like horrible things like that right Right. so things like that can happen so it's actually better for yourself to not know anything so if he has such a power he would avoid people but again another thought came to mind for them as well because another person in the show also thought like what would happen if it's with animals if you touch animals can you That think would be really basically cool. can you understand them can you Well, yeah, understand because what I think animals it's Jinta's character that's able to Yes. hear his cat. So like, Yes. yeah, that makes yeah sense. so it's actually an interesting thought yeah Right. Yeah. Yeah, that's really cool. Yeah, I never would think that. want to know snake Oh, what a snake thinks? Okay. All right, that's an interesting one. I can say I've never heard that before, but all right. If you could have a superpower by the age of 35, what would it be? And Ah. also, who would be the first person you would tell about your superpower? โอเคทีนี้ถ้าเราสามารถมีความสามารถพิเศษตอนอายุ35ได้เรานะแก่ขึ้นมาปุ๊บอายุ35เราได้ความสามารถพิเศษมาอย่างหนึ่งเราอยากได้ความสามารถพิเศษอะไรและเราจะบอกใครเป็นคนแรกเกี่ยวกับความสามารถของเรา ผมเนี่ยจริงๆความสามารถที่อยากจะตอบเลยนะครับ ก็คืออยากเป็นแบบเป็นจัมเปอร์อะแบบ อ่าฮะ จัมไปแบบที่ไหนก็ได้อะ Something. อ๋อโอเค จัม เข้าใจ ที่ไหนก็ได้ เหมือนแบบเทเลพอร์ตไปเลยประมาณนี้เนาะที่ ใช่ เคย ครับ ในเรื่องนั้นอ่ะเนาะ แล้วคนที่จะบอกคนแรกเนี่ยคือจะไม่บอกใครแล้วเป็นความลับ ไม่บอกใคร ใช่ครับเพราะถ้าเกิดคนรู้เนี่ยเดี๋ยวจะถูกจับไปทดลอง ชำแหละใช่ไหม ถูกไปชำแหละ โอเคได้ ดูหนังซูเปอร์ฮีโร่เยอะก็จะเป็นพักแล้วเราก็จะแบบ ใช่ทุกเรื่องเลยเนาะทุกเรื่องเลยต้องมีถูกจับไปแบบชำแหละอะไรอย่างงี้เนาะ โอเค ใช่ so we'll start with Neil first so if Neil has the an ability at 35 actually you said right Yes. would have a skill like in the jumper I'm not sure if you've seen it where you can jump or like teleport anywhere Yes. basically Yes. go anywhere I love by that just movie. thinking about it so that's the power he wants and he wouldn't so tell cool. anyone because if he told someone and news goes out like the government will like catch him and then bring him in True. like That's dissect true. him those things like study him research him like and in he the would movie the Pentagon will call the government Not and the Pentagon knew. catch them now he has an ability No, but I it's mean- true. I love that you're thinking so far ahead. That's great. It's smart Not the thinking. Pentagon. Oh God. Okay. Yeah. And He's Tay, got what it. about you? โอเคเตบ้าง and think about two powers but the first one is self regenerate is it self regenerate ถูกละ regenerate Yes. อันนี้แบบน่าจะดีเพราะว่าแบบเหมือนแบบเราคงเหมือนว่าเรายังคงอยู่ไม่ทันยุคที่การแพทย์มันแบบอลังการมากขนาดนั้นนะเหมือนแบบการที่แบบได้เพราะว่าร่างกายการทำงานของเราครับร่างกายมันสำคัญมากเวลาเจ็บป่วยอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยมันแบบมันใช้เวลานานในการรักษาแล้วก็ไม่ชอบเจ็บนานด้วยเพราะฉะนั้นถ้ามีพลังในการฟื้นฟูตัวเองได้อย่างเงี้ยก็จะดีมาก but you will be alone because everyone is ผู้ already ตาย gone ใช่ I can suicide อีกอันหนึ่งคือ suicide ได้ไง การเปลี่ยนละอันนี้ก็น่าสนใจนะที่แบบแปลงร่างเป็นใครก็ได้ อ๋อ shape shifting ใช่ไหม โอเค Mystique ใน X-Men okay so two powers he would pick so one is like regeneration so like health regenerate his own health every time like he hurts himself or like he's ill he just regenerates so he thinks like the medical field is not that far ahead at the time right so it's something that he feels like his body is really important and if he can regenerate himself he can like put it to good really Like Wolverine. most productive use Like right so something like that Mhm. and
So and another one would be shape-shifting, like Mystique in the X-Men. Ooh, okay. All right, that's a good one. คือจริงๆมีอันหนึ่งที่แต่ What- คือคิดอยู่ถ้ามีอันหนึ่งอ่ะมันคงอะไรที่มันแบบ overpower เกินมันก็คงทำให้ชีวิตเราอาจจะไม่ได้มีความสุขก็ได้อย่างเช่นพลังแบบ reality changing อย่างเงี้ยเหมือนแบบอย่างเช่นสมมติ โอ้ ชื่ออะไรนะเหมือน อะไร เจ้า ที่สามารถอันนี้ถ้า reality changing ก็คือสามารถทำทุกอย่างจริงๆซึ่งก็คิดว่าถ้าเรามีพลังที่มัน overpower เกินเนี่ยชีวิตอาจจะมันไม่ได้มีความสุขอะไรเพราะมันได้ทุกอย่างมาง่ายเกินไปนะชีวิตเหมือนคิดว่าถ้าชีวิตเราได้อะไรมาง่ายเกินไปมันคงไม่สนุกอะไรเงี้ยแต่เนี่ยมันก็เป็น Okay, so another one that he actually picks, so it's the third one. But if he gets it, it's a little bit too overpowered that he thinks it would make his life unhappy, which is reality bending. So bend reality. So like the Scarlet Witch, where she can like bend all reality, make it like if you saw the series, make it into like a sitcom, right? Things like that. So everything can be changed, but at that moment, anything can be obtained really easily that it would make his life boring. Oh, okay, Very that's a true. very good point. Yeah. I mean, I can honestly say for the both of your answers, I've never received those answers before. So very interesting. คำตอบที่ไม่เคยได้รับ riddle duo Right. I know. Most people like Right. fly, superpower. Yeah, that's interesting. One says I would jump, but I just wouldn't tell anyone. I love that. That's great. I love it. Okay, cool. So Tay, in the series, your character is very, very like headstrong on getting the attention of New's character, right? So being that you understand his character in real life, what do you think would be able to do to win him over? ทีนี้นะครับในตัวละครของเตเนาะก็คือการันเนี่ยค่อนข้างคลั่งอาชิมากๆเลยนะครับทีนี้อยากรู้ว่าถ้าอย่างในโลกจริงคิดว่าการันจะใช้วิธีไหนในการจีบอาชิให้ติดให้ได้ ต้องขอนอกเรื่องนี้ได้ไหมครับอยากรู้ว่าเขาว่าคลั่งรักภาษาอังกฤษนี่มันว่ายังไง คืออันเนี้ยเขาบอกว่าอะไรนะhead you said headstrong right to be like really head over heel with him Yeah, like no, like just very focused on trying to like yeah but what's the word you used again headstrong. word Like I guess like tunnel vision. Maybe that's a better word. no you used a certain word before just now. Headstrong. Yes, I use headstrong. headstrong คลั่งก็คือแบบโฟกัสอยู่แค่คนนี้คนเดียวประมาณนี้ อืมก็นั่นแหละครับคือพอยเลยผมว่าการที่จะชนะใจคนอย่างอาชีได้เนี่ยเพราะว่าอาชีเขาเป็นคนที่เขาเรียกว่าไม่เคยมีความรักมาก่อน แล้วก็ไม่มั่นใจพอคนที่ไม่เคยมีความรักมาก่อนเนี่ยเขาก็จะไม่มั่นใจด้วยว่าสิ่งที่เขามีสิ่งนั้นมันจะดีหรือเขาจะคู่ควรหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีความเขาเรียกว่าอะไรดีมั่นคงสม่ำเสมอในการให้ความรักกับเขาครับให้เขาแน่ใจว่าการมีความรักครั้งนี้จะต้องเป็นสิ่งที่ดีแน่อย่างเงี้ยแล้วก็เราด้วยความที่อาชีพเขาเป็นคนเขาเรียกว่าโสดมานานอยู่อย่างสุขสบายมานานการที่จะคบกับเขาได้ต้องมีแต่ต้องทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นเนี่ยคือเราจะการคบกันแล้วมีปัญหาในชีวิตการมีปัญหาในความสัมพันธ์หรือท็อกซิกเนี่ยจะทำให้คนที่ไม่เคยมีแฟนก็คือจะยิ่งขยันกับความรักอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเราจะต้องมอบแต่ประสบการณ์ที่ดีแล้วก็ความนั่นคือเราต้องเข้าอกเข้าใจเขาต้องมีความเข้าอกเข้าใจกันครับผม โอเคตอบได้ดีมากเลย Okay so this is a really good answer actually so for someone who have never fallen in love before like Archie right there's one thing that it's like a personality of someone who has never fallen in love which is they're unsure if it's actually a good decision to fall in love they are not sure if they can actually fall in love if this is actually a good decision to get together with someone to have a boyfriend things like that so the main purpose of Karan to give to Archie would be to be consistent and make sure that it's always a good experience that Karan can give to Archie, right? Just to change their mind and make sure that they know that, okay, it is a good thing to be able to fall in love. So that's one of the really main point to how to win over someone who has never had a boyfriend or girlfriend before. That's a very good answer. I like that. Could swap with each other roles for one day on set, what scene would it be you would be most excited to film? ชื่อจริงๆแล้วครับตอนแรกเนี่ยจริงๆแล้วอยาก actually ครับทุกในบทตอนแรกสุดที่ได้มาเหมือน นิวอยากเป็นการัน แล้ว แล้ว เพราะว่าเตะ ก็จะเป็น ที่ผ่านมาที่รับเรื่องแสดงมาเตะจะไม่ค่อยได้รับบทบาทที่ใกล้เคียงตัวเองอะไรเงี้ยแต่ว่าอันเนี้ยเหมือนเรา
อา ที่ ชี เค พ ยไปศึกษาเป็นพวก MBTI อะไรแบบเงี้ยเขาได้แบบเดียวกับเตเลยพวกแบบ Enneagram อะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเราน่าจะมีอย่างที่ตอบเมื่อกี้เตก็ใช้ความรู้สึกของอาชิตัวเองมา mix ในการตอบโดยเพราะรู้สึกว่าเราจะเข้าใจตัวละครในอาชิมากเลยแต่ว่าด้วยอาจจะด้วย appearance หรือด้วยอะไรหลายๆอย่างก็ทำให้นิวมารับบทอาชิไปซึ่งตอนแรกนิวก็จะอยากเล่นเป็นบท วันนี้ กา ใส่ รัน วันนี้ใส่นิวก็จะเหมือนกาลันมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลย อ๋อเหรอ ใช่ครับก็คือแบบเหมือนทุกอย่างคือตรงข้ามกับสลับกันไปหมดเลยครับ แต่ว่าก็ด้วยหลายๆเหตุผลหลายๆอย่าง ครับ ก็ตก ผม คุยกันแล้วก็รู้สึกว่าอ่ะนิวเป็นอาชีพอาจจะเหมาะกว่า งั้น กาลัน ถ้าสมมติซีนที่ต้องคิดว่าอยากลองเล่นเป็นกาลันที่สุดซีนไหน ซีนอยากเล่นเป็นกาลันเนาะอืมอุ้ยซีนอะไรยากยากเลยว่านึกซีน อืมงั้นให้พี่แปลตัวเมื่อกี้ก่อนได้ไหมครับเดี๋ยวขอคิดก่อนว่าซีน ได้. Okay, so while they think, I'll translate first, right? Okay, so you asked like, what if they can change a scene on set for a day, right? So it Correct. actually didn't have to be a what if, because at first they wanted to do a role like they actually wanted to have a different role. So Neil actually wanted to play as Garan because his personality and everything is really similar to how Garan is, and the same is vice That's versa, interesting. right? So that's how it is at first in the beginning, because all the backgrounds, personality, it all fits like that. However, maybe it's also because of like how their looks and many different factors, they decided to, play how you see it today. So like, Neil as Archie and they as Karan. So that's how you see it today. But it doesn't have to be a what if. However, if they can swap role for a day, the scene they would pick is เลือกได้ยัง ก็คงเป็นซีนที่เอ่อเล่นกับจูเนียร์ที่นิวชอบเหมือนแบบไปปรึกษา แล้วก็เหมือนแบบเขาเรียกว่า อ๋อ กับจูเนียร์เพราะเตอ่ะก็จะมีเพื่อนที่เป็นอย่างนั้นอยู่ประมาณ2-3คนในชีวิตเหมือนกันอะไรเงี้ยที่แล้วเราก็พอเราเห็นนิวเล่นซีนนั้นอ่ะเราจะรู้เลยว่าแบบเนี่ยสิ่งเนี้ยคือเราเลยอ่ะเพราะเวลาที่ตัวละครอาชิกับจินตะมีความแบบเขาเรียกว่าปรึกษากันไปปรึกษากันมาแล้วก็มีความเหมือนแบบพูดไม่ถูกอ่ะเหมือนแบบเป็นจริงๆก็เป็นคนไม่ประสีภาษาในทั้งคู่อะไรเงี้ยครับแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวความสนิทกันที่มากๆแล้วเหมือนเป็นเพื่อนที่คุยกันได้ทุกเรื่องปรึกษากันทุกเรื่องแล้วก็มีความแอบตีกันหน่อยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเตจะมีเพื่อนที่เป็นอย่างเงี้ยอยู่ซึ่งจริงๆผู้กำกับก็เป็นหนึ่งในนั้นหนึ่งใน3 คน หนึ่งในเพื่อนเนาะ โอเค 3 คนที่เตเป็นแบบคือเหมือนเป็นความสัมพันธ์แบบเดียวกับอาชิจินตะอะไรเงี้ยใช่ โอเค คิดว่าอยากเล่นบทแบบนั้นดู So it would be a scene like where, how Archie consulted his friend about all things related to like his love life, everything, all things that happens, right? So he'll have that one friend where they can talk about anything. So, and they in real life is also someone who has a friend like that and is someone who always consults his friend about different aspects of life and share anything. So it's like there's 3 person, and actually the director is one of them as well, where he talks about anything and they talk to and then consult. So that would be a really great scene that they want to try playing as Archie. Okay, that's really cool. And New, did you have a scene you'd want to do? นิวมีไหมฉากที่อยากเล่นเป็นกาลัน คืออยากเล่นซีนที่ท่าเรือครับน่าจะเป็น EP4 มั้งครับที่กาลันบอกรักไปแล้วก็อาชีก็ไม่รู้จะตอบอะไรรู้สึกว่าแบบมันแบบดูแบบโซดรามาติกดีครับแบบรู้ว่ารู้สึกว่าน่า Okay. So it would be on episode 4, like at the pier, where Karan confessed to Archie, and then Archie basically then was like struck. What's the word? Like, doesn't know what to say, how to respond, shock. right? Yeah. Awestruck. Is it awestruck? Basically, that thing. So where he didn't know how to reply, and so Neil feels like that scene is really dramatic and everything. So he wants to try that scene. Okay, that's a good one. I like that. Yep. It's been some time since we got you two in a show together. How did it feel to be working again together in this amazing show? ก็คือทั้งคู่รู้สึกยังไงบ้างที่เราได้กลับมาทำงานร่วมกันในแบบเรื่องนี้อีกละครั้งหนึ่ง ตื่นเต้นนะเพราะว่าเราจริงๆเราทำงานด้วยกันมาก่อนหน้านี้อยู่แล้วก็ซีรีส์เนี่ยเป็นลักษณะเป็นรูปแบบงานที่เราห่างหายไปนานเพราะเราที่ผ่านมาเราก็ทำในรูปแบบคอนเสิร์ตอีเวนต์พิธีกรอะไรเงี้ยการได้กลับมาถ่ายซีรีส์ครับมันเหมือนเพื่อนที่สนิทกันมากๆแล้วเรารู้ตัวตนกันมากๆอยู่แล้วเรารู้จักว่าใครเป็นยังไงมากพอต้องมาสวมบทบาท
เป็นอีกแบบที่มันค่อนข้างตรงข้ามกับตัวเองอ่ะมันเลยช่วงแรกๆที่มาถ่ายมันเลยยังมีความเหมือนแบบมันงงๆกันแบบว่าแบบเขาเรียกว่าอะไรเดียวมันเขาเรียกว่าช็อคคาแรคเตอร์กันอยู่อะเพราะว่าเรารู้จักกันดีมากๆแล้วแต่เราต้องมาเห็นอีกคนเป็นในแบบตรงข้ามครับมันก็เลยเนี่ยแหละครับ Okay. So it's actually really exciting for both of them because, of course, they have like worked together before, right? And before it's a type of work, it's a series is a type of work where they went away from for a while, and then they still did like concerts, shows, all these kind of things. However, now that they come back together, they are already best friends and they know how the other person is like. And now that they come to this show and they know that they have to play a role that is opposite of themselves. It makes for like a funny interaction where there's like, okay, it's interesting where like, okay, that person have to act like me and I have to act like that person because they already know that the roles they have Right. swap. That's so cool. That's It so takes time to get used to and believe that he's really a she and he's yeah. Well, I Yeah. think that definitely says a lot about how great of actors you are that you're able to play someone very different than yourself, but at least you can draw on each other since you are both like each other's characters. So that's pretty cool. ข้อดีก็คือเราสามารถแบบใช้ตัวอย่างจากอีกฝ่ายได้เนาะ ใช่ครับนี่แหละนี่คือเป็นที่เหมือนจะถามว่ามันเรื่องตลกอะไรในกองถ่ายก็คงเป็นเรื่องนี้แหละเพราะว่าเหมือนจำได้ว่ามีอยู่ซีนหนึ่งครับที่ถ่ายอยู่ใช่ไหมครับแล้วก็ผู้กำกับแล้วก็ทีมงานหลังมอนิเตอร์พูดมาว่าโหดูเป็นอาชีพมากไม่ใช่พี่นิวนะพี่เตเพราะว่าเหมือนเตทำอะไรที่เหมือนซุ่มซ่ามที่การันไม่ควรจะทำอะครับแล้วเหมือนในซีนที่นิวอ่ะก็มาสอนเตว่านี่มันก็ทำแค่นี้เองเนี่ยอุ้มหรือง่ายๆคือนิวสอน how he teach me how to be Garan and I teach him how to be a sheep แล้วก็เหมือนทีมงานเองก็หัวเราะด้วยว่าแบบโอ้ที่ดูเป็นอาชีพมากคือเหมือนที่จริงตัวละครเตไม่ต้องทำเลอะไม่ต้องทำผมอะไรแต่มันก็มาเกิดขึ้นกับตัวละครมันเกิดขึ้นกับเตเกิดขึ้นกับการัน Okay เข้าใจได้ so actually this leads อาชี into พมากกว่า เข้าใจเหมือนอาชีพมากกว่าเนาะ so this leads into the question about like funny and embarrassing moments right away and so he said like there's a lot of moments as well in the series where they do like different actings they are acting shooting and then the director was like tell Tay, right? Dang, you act just like Archie at that time. So, or like the similar, like this other role as well. And there's like many moments where Neil have to give like coaching, like directions on how they should act as Archie, like a character that's not himself, that he needs to like give coaching to the other person on how to act the other person. Okay. So it's a lot of roles that was swapped and a lot of directions that was switched given. That's hilarious. You guys were each other's mentors on I'm set. struggle to like how to say I'm so struggle to carry เลย to carry him and put him down gently and softly and he said like you just do like this and like and I say oh he's and it's a struggle for me to You're struggling. He's there like, I got you. I got you. Let me show you how to do it. carry me like this. like okay not yet ไม่เควันแรก like I'm so like look cool like, and after the director said cut he said look at your arm like the cake's all เปื้อนที่เสื้อไปหมดแล้วนี่จริงๆมันไม่ควรจะเปื้อนเสื้อเลยจริงมันควรจะเป็นอาชีพมากกว่าที่จะต้องโดนแบบอะไรแบบซุ่มซ่ามอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ตอนนั้นเป็นแบบมีอาชีพเค้กหาไม่ตั้งนานแล้วแบบไม่ใช่เธอเอาเค้กไม่ใช่กินใช่ไหมใช่ So there's like many moments where like there's like clumsiness of Garan that came out while it should be Archie that's the one who's clumsy but because it's played by Tay who is already clumsy there's things like cake was like smeared on his shirt on his shirt sleeves when he's like carrying and there's like many things that happens that is supposed to be the opposite character that should happen like that. You know what? That makes for great moments. I know, Tay, you're not alone. I'm very clumsy myself. I fall off the steps, so it's fine. Like not happen to anyone. Yeah. The song, it's my the song name Trouble is a Friend, Lenka. I really love that song. It really relates to it. Okay, I'll try it. Yeah, that's cool. Trouble is a Friend. Trouble is a friend. I'll look that up. I love it.
Okay. So now we're getting to the part of our interview. We kind of get to know you guys a little bit more as actors and as people rather than just your characters. So for the both of you, if you can pick one actor or actress here in America that you would love to work with, who would it be? ทีนี้เราจะมาเข้าถึงคำถามที่จะพูดถึงทั้งคู่ในฐานะนักแสดงบุคคลในฐานะเตนิวแทนตัวละครแล้วนะครับคำถามข้อแรกก็คือถ้าเราสามารถไปเลือกแสดงกับนักแสดงคนไหนก็ได้ที่อเมริกาเราอยากแสดงกับใคร เหรอ เฮ้ยคนนี้ my favorite one ชื่อเดี๋ยวนะ I'm not sure it's American or Benedict is in English. Benedict Cumberbatch. Benedict Cumberbatch? Cumberbatch He is is English, but we accept him as but our it's honorary American. Hollywood honorary American. On the draft pick, Benedict Cumberbatch is on my draft pick. So yes, he's an American. ได้เลย Benedict Cumberbatch. I really like him. I'm sad the name And also Kate Blanchett. Kate Oh, Blanchett. okay, She's that's a good. good one. Yeah. I really love her voice and her like she's so like grounded and yeah, I don't know. Her energy is like I don't know how to say it's amazing. She's an amazing person. That's Yeah. awesome. Yeah, she is really Yeah. good. so about me my favorite actress is Anne Hathaway Oh, She is a good Hathaway is one. good. he's Batman. I'll be a Batman and Batman. Okay. So Anne Hathaway specifically as Catwoman. I understand. I get it. You know what? I second that. I like Anne Hathaway as Catwoman too. So yeah, that makes sense. Actually. yeah You could she act like She's talented. She's she is talented Yeah, she's talented. actress. right. Mhm. Actually, there's a lot more, but wear Prada Devil wear Prada That's If you could Oh. be part of any well-known series, what would it be and why? โอเคคำถามต่อไปเลย ถ้าเราสามารถเข้าแสดงในหนังหรือว่าซีรีส์ดังๆได้สักเรื่องหนึ่งตอนที่มีอยู่ตอนนี้เลยเราอยากแสดงกับเรื่องอะไร it will be But it's been a long time since his last movie in the theater. series now It can be old movie. Oh Yeah, yeah. absolutely. Yes. I want to be like Titanic or something like Titanic. project. And Hey, what? Of all movies, you pick Titanic? อยากเล่นหนังที่ต้องหนีเอาตัวรอดด้วยแล้วมันมีหลากหลายอารมณ์ในเรื่องนะครับเหมือนเดี๋ยวมีความยิ่งใหญ่ของการได้ขึ้นเรือ แล้วก็ตอนที่เหมือนการหนีเอาตัวรอดจากเรือตอนเรือจมอะไรอย่างเงี้ยน่าสนุกดีในการเล่น which character do you want to play If you The say iceberg. Rose, I'm leaving the room. I think I will No. be The iceberg. iceberg. The iceberg. Okay. In Titanic, you would play the iceberg. I'm done. New. You see What her is face that? Is that your iceberg impression? iceberg Hi, It's like a okay. theater Face show. on the iceberg. This interview has turned into being I unhinged. will I be love it. Jack in real life like อยากเป็นแจ็คเหรอ no I mean I'm Jack in real No. life I'm sit in the front of the And the high society table yeah and I'm just a normal one and sit and don't know how to act like มันไปกินข้าวแล้วก็คนข้างๆก็คือเป็นแบบ ใช่เพราะเราคุยกันบ่อยครับเวลาเตกับนิวอ่ะต้องไปร่วมงานทำงานหรือออกงานสังคมที่มีผู้ใหญ่อยู่เยอะๆหรือแบบมีคนมีชื่อเสียงที่เขาแบบเขาเรียกว่าดูทรงภูมิอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็เป็นเหมือนเด็กอะแล้วก็เหมือนมีมีดมีช้อนอะไรเราก็ต้องแบบมองหน้ากันแล้วใช้ไงดีแล้วก็เราจะคุยเรื่องอะไรดีเขาแบบเหมือนอยู่แบบ เป็นแจ็คในชีวิตจริง ใช่เวลาเราพูดอะไรไปก็แบบไม่รู้ว่าเขาจะเข้าใจเราหรือเปล่าเราจะพูดอะไรผิดที่ไม่เข้าหูเขาหรือเปล่าเราก็มองหน้ากันว่านี่คือแจ็คเราคือแจ็ค เอาชีวิตรอด Okay, so Neil is like Jack in real life.
like you know how the scene where Jack was invited to eat at the first class dining table. That's it. Yeah, That's yeah. it. He's like surrounded by like all the noble women, all the noble men, like high class, upper class people. And he was like, he doesn't know like why is there like 3 spoons, like 2 knives, 3 forks, these kind of things. And Neil is the one who will always be like that person who's like what should how to use everything is like clumsy and like don't know if the things that he'll say is actually a good thing or like an okay thing to say in like the upper class level. So he's like Jack in real life. Okay. So very cool. So we have Jack and the iceberg. So I told him to teach them like Jack teach Rose like like the spit, like Okay. Okay. Well, thank you for that. We have the iceberg impression and we have the spitting impression. I love it. I can say that was not on the bingo card for this interview, but here we are. I love it. Okay. So now we're getting to the point of our interview where we're going to be doing fan questions, and we have Miss Lydia Lane over here, and she's going to do our fan questions for us. Hello. Hello. Oh,ดีๆ ตอนนี้จะมีเป็นคำถามจากแฟนๆนะครับผมแล้วก็จะเป็นคุณลิเดียเป็นตัวแทนแฟนๆมาถาม So for our first fan question, you have a show together called TayNew Meal Date, which is super funny, super entertaining. So can you tell us what would be the perfect TayNew meal date? ก็คือสำหรับใน TayNew Meal Date นะครับที่ทั้งคู่ทำด้วยกันเป็นเรื่องที่หลายคนชอบมากเลยก็อยากรู้ว่าสำหรับทั้งคู่อะไรคือ perfect TayNew Meal Date เป็น meal date ที่ดี perfect ที่สุดครับ เดี๋ยวเป็น EP หรือเป็น เดี๋ยวก่อนที่จะเข้าเรื่องนะครับ ผมมีคำถามครับคำถามคือ หน้าใส คุณจะ ฮะ เรื่อง question อะไรครับ คือ What skincare you use? Your face is so bad. หมายถึงคุณลิเดียใช่ไหม plus then from the actor You can take care of. your mirror man very good skin you have very good skin how to do that Okay, so Lydia, that's a question from the actor first before we go there, which is what skincare do you use? What skincare do you use? The answer is all about the camera and the lens. You have a filter. Okay, I'm sorry. Okay, let's answer. Okay. What's the question again? Okay, perfect Okay, TayNew meal meal date. date. TayNew meal date ที่ You mean perfect the ที่สุด episode or the whole show or what No, like could you like just make one if สร้าง you ขึ้นมาเลย yes, create one just create one create one, the perfect one. What food would you eat? Where would it be? ก็สำหรับเตนะครับนี่เป็นรายการที่เตกับนิวคุยกันว่าเราเพิ่งมาคุยกันหลังจากที่เราทำโชว์เสร็จเมื่อไม่กี่เดือนนี้เองว่าเป็นรายการที่พวกเราชอบมากเหมือนแบบเป็นรายการของตัวเองที่ตัวเองชอบดูรู้สึกว่าดูแล้วสนุกอะไรเงี้ยเพราะว่าแม่แบบความสนุกของTayNew Meal Dayก็คือการได้นั่งรถออกไปแล้วก็เหมือนแบบมันคือชีวิตจริงอะได้นั่งรถออกไปคุยกันในรถเปิดเพลงฟังไปหาอะไรกินกันแล้วตอนกินก็มันไม่ได้เหมือนการรีวิวอาหารทั่วไปก็คือมันการกินแบบเหมือนเพื่อนเมาเขาเรียกว่าอะไรดีอะมันแบบมันคือเหมือนชีวิตจริงที่เราก็บ้าบอใส่กันอะไรเงี้ยโดยที่แบบไม่ต้องเขาเรียกว่าอะไรไม่ต้องเหมือนในรายการที่แบบไม่ต้อง กินแล้ว แบบเป็นแบบทางการขนาด ใช่ความแบบความเป็นกันเองความแบบสบาย ความเรียลความอะไร ใช่ความด่าทอกัน โอเคได้อันนี้คำตอบที่ดี Okay, so the reason they actually started the TayNew Meal Date, a little bit of a background, right? So it's a thing where they talked with each other before that they want to do, and the point of the TayNew Meal Date is because it's a way where they can just go out and like drive to a place to eat and just chat amongst themselves, like talking about anything. So there's like no perfect meal date, but it's just the experience of going out, be on the road, driving, talk to each other, going out for a meal. It's not like a food review either, right? So that's not like one specific restaurant where they have to eat to make it perfect, but just be able to talk with each other, chat about anything. So it's not about the food, it's about the company. It's exactly. Actually, we talk about anything, but they air not everything because the content that we talk about cannot air everything.
Just that's the the date. snippet we see from this, I could imagine. I could only imagine. 3 hours to like 20 minutes. Yeah, 3 hours turn into 20 minutes. Everything is cut out. I love it. So in one of the recent TayNew meal date, you had a special guest, Pimu. Can we expect more content with your mom, Tay? Because she was so funny. And were you scared or nervous that she would say some very embarrassing or funny stories about you? ก็คือช่วยเล่าประสบการณ์ที่มีแขกรับเชิญพิเศษนะครับคือแม่ของเปสักนิดนึงได้ไหมครับผมเพราะว่าทุกคนชอบมาก คือจริงๆแล้วอะครับที่พี่หมูเป็นที่คือที่เตเป็นอย่างเงี้ยไม่แปลกใจเลยเพราะว่าพี่หมูอ่ะคือเป็นคนให้สิ่งนั้นกับเตมาเองเลยคือยิ่งรู้จักกับพี่หมูมากเท่าไหร่คือจะรู้เลยว่าคือเหมือนกับเตมากคือเตได้รับ the gift share from the her mom. same DNA. So you said that it's actually not surprising that Tay is how you see him right now, right? Like you know, how he is right now because he received it all from Pimu, all from his mom. It's in the DNA. That's how they do it. That's how he got it. จริงๆก็โหมีอีกหลายเรื่องที่คือจริงถ้าเรื่องที่ดื้อโซนคงไม่มีนะแต่คงเป็นเรื่องแบบเรื่องแบบเขาเรียกว่าเรื่อง Clumsy แบบอะไรอย่างนี้มากกว่าที่แบบเด็กๆมีบ่อยมากที่แม่จะเอามาแชร์ได้แต่ก็ถ้ามีโอกาสก็ครั้งหน้าก็อาจจะให้แม่มาเล่าให้ฟังอีกครับแต่ว่าบ่อยมากเดี๋ยวเราไม่เทง Oh, okay. So actually, there are many more stories that his mother can share about like his clumsiness when he was young, everything. However, there was like maybe not too much to be shared, otherwise he wouldn't look as cool. So, Okay. but maybe in the future you might see like his mother coming out and share more stories. เตเขาวางแต่ว่าเดี๋ยวค่อยๆปล่อยมาทีละนิดเพราะว่าค่าตัวแม่จะได้ขึ้นแล้วก็ค่อยๆนี่พอยิ่งค่าตัวขึ้นก็แชร์ทีหลัง Okay, so we'll slowly release like his mother's story. So his mother has like how do you call it, like higher value when she has to come on screen. Smart. Slowly build his mother up. And my mom's gonna debut as a female artist someday. Solo artist. Debut as a She has a fan base now. She's very Yeah. famous. She can do ดู it. หน้าพี่หมูมีแฟนๆครับ มี She แฟ can นๆ do ติด it ตาม for นะครับ sure. Cool. So I'm now gonna we're be getting her manager. her manager, yeah. So now we're getting towards the end of our interview. It's been so much fun getting to know the both of you. And so what we do on our channel is we play a game called New York Minute. As we had mentioned, we're from New York. And so we're going to ask you guys a series of questions, and it's going to go very fast. Nick is going to count 1, 2, 3, and you point at either yourself or each other for whoever you think the question fits best. Make sense? โอเคอันนี้จะเป็นช่วงสุดท้ายนะครับของการสัมภาษณ์ก็คือเราจะไปเล่นเกมกันนะครับเรียกว่า New York Minute เพราะพวกนี้เข้ามาจากนิวยอร์กกันเกมนี้ก็ง่ายๆเลยเดี๋ยวเราจะถามคำถามนะครับเป็นคำถามสั้นๆแล้วก็เดี๋ยวแปลให้ทีนึงแล้วก็เดี๋ยวให้เราคิดว่าคำถามนี้ตรงกับใครมากกว่ากันระหว่างตัวเองกับอีกฝ่ายแล้วก็เดี๋ยวจะนับ1 2 3แล้วก็ชี้ได้เลยนะครับเก็ตนะโอเค Okay. So Okay. the very first. I want to work with Alicia Keys and love her. She just Okay. So the very first question is, out of the both of you guys, who messes up their lines the most? ใครพูดบทผิดบ่อยกว่ากันครับ1 2 3 Okay. There's like not any. โน้นี่เลย No I remember you I remember you. Yes. โอ้โหยูน่ะเลยให้พวกเราพูดนะสุดยอดระดับหนึ่ง so we move on to the next question before we fight. Okay. Next one. Okay. Who's most likely to get lost on their way to set? ใครหลงทางในกองถ่ายบ่อยกว่ากันครับ1 2 3 Okay. He's like, I'm not gonna argue. Okay. Who is most likely to fall asleep on set? ใครมีโอกาสหลับ Oh, he didn't even wait. หลับในกองถ่าย 1,000%. Million%. Okay, cool. All right. Every single minute. even now Okay, all right. So out of the both of you, who is the best at keeping a straight face during a funny scene? ใครทำหน้าแบบหน้าตึงๆหน้าตรงๆนิ่งๆระหว่างฉากตลกได้เก่งกว่ากันครับผม
หนึ่งสองสาม Oh, okay. I cannot. can see yeah, that. he's like I'm the a- chaotic, clumsy one, and like the I can be like cool-looking guy. Okay. Who's the best at improving a scene that doesn't go as planned? ใครคิดบทขึ้นมาเองในช่วงเวลาเหมือนกับเวลาฉากเดินในทิศทางที่เราไม่ได้คาดฝันเก่งกว่ากัน โอเคครับผม Okay. ก็ไม่ได้ใช้เลยครับเพราะใช้ไม่ได้แต่ชอบคิด Okay, so he likes to improvise, but it's never taken. It's never used. Oh, no. Oh, It's over expected. Hey, I can't. I can Okay. do things uncontrolled. Okay. Yeah. Who is the biggest prankster? ใครชอบแกล้งคนอื่นมากที่สุดหนึ่งสองสาม Oh, okay. Everything is Oh. new เลยนะ Everything is new. Okay. So out of the both of you, who brings the most or best snacks on set? ใครเอาขนมมาที่กองถ่ายมากกว่ากันครับหนึ่งสองสามหรือขนมที่อร่อยกว่ากัน The fans, not us, but the fans. Oh, Okay, the fans. All right, that's good. I'll take that. But a whole car, like a food support car. A food support wow. truck. Yeah, that's okay. Yeah, Yeah. yeah. This seems You don't have to bring anything because almost every day yeah, they have a food support. That's amazing. I'll tell you what, they don't do that here in America. Thank you so Thailand much. has it good. That's for all like many countries from fans from over the world. every Absolutely. that's so บอกอเมริกาเขาไม่มีนะจริงๆนะฟู้ดซัพพอร์ตที่อเมริกาไม่มี We don't do that. Oh. อเมริกาไม่มี Enjoy But not food waste because we share to everyone in the กองถ่ายอะไรก็อะไรนะ Oh, that's great. yeah on the set like ได้พูดได้แหละมั้ง Yeah, Yeah, so but of course they don't eat just them, but they can share with like everyone on set as well, all the Right. staff. Right. Makes sense. Who takes the longest to text back? ใครใช้เวลาตอบแชทนานกว่ากันครับหนึ่งสองสาม Okay. You knew. Okay. That was an easy one. คือจะเคลียร์แบบพวกแชทตลอดเวลาครับแต่ส่วนคนนี้ไม่เคลียร์เลย Okay, so Neil will always like clear his chat messages when there's a notification. He'll like go in, clear it up, but they never look. Oh, Never looked. fine. So I love to like mark. I have So he said he likes to pickle his or like ferment his chat messages, make sure it's down there for a long time. fermented chat. Like Okay. wine. I love that. Good one. and for our last question, who is most like the character? ใครเหมือนตัวละครของตัวเองมากกว่ากันครับอุ๊ยอันนี้ยาก This is hard. There's neither of them. Right. But if you had to pick one, who is the most? ถ้าเลือกว่าเรามีสักส่วนหนึ่งที่เหมือนกับตัวละครของตัวเองแล้วกัน จริงๆแล้ว ถาม ผม เขียนมาแล้ว มันมีส่วนของการในตัวผมแค่การแสดงออกมันไม่ได้ออกไปในเวนั้นเฉยๆนะผมว่าผมก็มี เดี๋ยวก่อน Okay, so they would have some aspects just when ไอ้ opposite ของอาชี ไอไม่เหมือนอาชีเลย okay because Neil is like nothing like Archie at all. Okay. But for All Day right. at least there's some aspect There's like some similar. aspect. Cool. Mm. Well, that was the end of our game. Thank you guys so much. It's been such a pleasure getting to know the both of you. And just really quick, if you can give a very quick message to your fans. ก็ขอบคุณมากๆครับที่ให้สัมภาษณ์ในวันนี้ก็คือก่อนจากกันเนี่ยช่วยบอกอะไรกับแฟนๆสักนิดนึงได้ไหม ยูพูดไปก่อนเลยครับ ก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับทั่วโลกเลยที่ให้การตอบรับที่ดีกับซีรีส์ Cherry Magic นะครับเพราะว่าซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยเป็นซีรีส์ที่คือพวกเราก็เขาเลยทั้งตั้งใจแล้วก็กังวลกันมากเพราะว่ามันเป็น all quick message okay we love you guys all thank you so much Okay. Good message. Good message. Easy, simple. Love it. Okay. Thank you guys so much. Thank you so much. Bye. amazing time thank you so much Thank you. Bye. Bye. Bye.